Hi guys, welcome back to my channel. Sob ke welcome kuri ase. Aji laga din toh ekdam special din ekta ase. Etu moikhan sob jani pai ase. Kile aji sob manu gorom gorom din enika jai ase India manu khan. Aro aji toh government kun set up kuribo, etu bi jani jabo. Aro moi hoile etu plants plantation karne jai ase, kheti te jabo, moi la farm te. Etu aji toh sob bi jane Environmental Day ase. Etu karne apna khan bi aji din te ekta plantation la ekta sob bi lagai na thakibo koina etu biswas ase. Etu karne India manu khan, political party khan toh India kineka developmental field te kineka dangor kuribo, kineka grow kuribo, etu la bhabna din ase. Aro moikhan kunuba toh hawa pani sob bhal hobo karne etu aji din bhabna kuribole dangor kotha ekta ase. Etu karne last tak sai thakibi. Moi kot jaga te lagai na aro kiman branches ase jane, etu some 50 plus ase de. Etu janibi. Last tak sai thakibi de. Etia toh moi, moi la kheti te bagan te punchi na ase. Etu moi loi na ja toh etu Environmental Day naam te etu khan lagai na jabo aji toh. Sai thakibi. Ekta toh yate lagabo de. Etu jaga te na. Sabi, etu ase de. By chance, ekta nohoile ekta toh, ekta murile bi ekta bachibo lage na. Etu karne duita thake toh. Sabi, etu ase, ena lagai dibo. Aro ekta toh yate lagabo de. Dangor pathor khan olai dibo. Etu duita, etu bi yate bi. Dikhi ase na? Olop osor osor te lagabo. Etu khan toh osor te lagai le bi bhal thake. Dangor pathor khan toh urai dibo lage na, etu khan toh. Duita duita lagai ase. Hurry. Aji toh sob manu jane Environmental Day ase. Etu karne hodai sir moi toh eneka lagai de. Environmental Day ketia pongjibo? Khuri toh lagai na thaki. Aru dangor last te laga na, lagai dia etu dangor hoa bi dikhai dibo de etia piche te. Last tak sai thakibi de. Bhal para sai thakibi. Moi etia last te dikhai dibo sob. Etia toh sabi, moi lagai dia etu sob dikhai dibo. Aro last year para lagai dia bi etu plantation etu khan sob dikhai dibo de. Environment Day time te sob every year moi khuri toh plantation kuri na ahi ase. Etu khan bi sai sabi dikhai dibo. Sabi de, etia lagai dia toh. Yate ekta na. Toh. Yate ekta ase. Aro bi yate. Yate. Sabi. Etu khan ase de. So, heavy. Osor osor te lagai dise de, etu toh. Sai sabi. Aro before last year, tate etu dangor hoina ase de. Sabi. Etu khan ase. Etu tu before last year la ase. Last year laga etu khan dangor hoi ase. Sabi. Etu khan ase. Etu khan last year la etu dangor hoi kena ase. Etu last year lagaise. Sabi. Etu khan ase. Last year la toh. Sai sabi. Sai sabi. Etu khan. Etu guru ahi thake, etu khan bon kurise. Etu khan ase. Aro before last year la bi dikhai dibo. Etu tu before last year. Ena la ase. Etu khan dangor ase. So, etu thik dangor hoi ase de. Etu khan ase de. So, dangor hoi ase de. Etu khan ase. Moi la vlog te kiman jun support kuri na ahi ase, sob ke khushi pa ase. Last tak sai dia karne thank you for everyone. God bless you all. Bye bye.